Salama sita musule, siulu kusula nasang, paiman sidu pakaboro lante penanda bisaran na puang matua umpamatan na pena, ulendu i channel YouTube YKB Bahasa Toraja. Ia tu kadan na puang matua lata bahasa sia lata nannung lan atu yate, dia lalamai bunga na Petrus pasala misa angkatalu saya lako kasera. Bunga na Petrus pasala misa angkatalu saya lako kasera. Dolo latanan nung tukadan na puang matua may komi tapi tak dapat tunduan pena masallo empatuduki. Ki kurre sumanga ki pole paraya puang matua tu diona katuan mi pak ben lako kami yang moto anna sipato ki penomban mati olo malabi mi. Pagari kan dio memintu kasalangki kelan katuan iate yatu tanga pena buangan kada sia penggoran ki buda tu tang situru lalan pak porayami. Ya laki basa itu kadami o puang kamu pena puang pena masalo la tandai la patudukan ni kita ndai itu patu borongna mak kada mo komi lansangan na puang Yesu ki mak kurre sumanga amin. Kumua anna sombo kalantukan kapatonganan mi tu disudi tu mandu ke angga na ia tu bulan la sanggang moi anna disudi api lapayan kumua umpabu tu kadipudian sia kamalabiran anna kadipangkeran ke atunna mo sombo tu Yesus Kristus. Na dipakondi nakua di pamasero ulendui mabandana katuan. Di pamasero ulendui mabandana katuan. Sulu kaborok lan puang Yesus Kristus. Yake la untampai sia la undaka i bulan masero tu misa to ma tampa bulan ba sia salaka na paralui sia la napasadia tu pengkarangan tu la napake susinna dapo pasawan tu dinane untunui saya la kololo na tu bulan iya to dikua anak iya tu litak sia sengakna tu laka dio to bulan iya to tu tang di paraluinna lapura lolo siapa deh dio mai to bulan iya to lan onangkaran ni dukai tu pengkarangan la useroi bulan di paralui duka tu kamanarangan bak tu kamalutian sia kabataran unting ngayo malah sunna api sia budan nariga sia sengak nah silu kaborok lan puang Yesus Kristus pak basanta lan atu yate dinane umpak pesanan nih laku kita kumua yaitu Rasul Petrus tontong umpabantangi tu kaparanuanna ba atu pengharapan kaparanuanna kombonganna puang matua dio tondok Pontus Galatia Kapadokia Asia Kecil na Bitinia ya tu pak pamatoto dio me Petrus bu tu belanna ya tu kombongan tonna atu ya to unting ngayo pesudi ba atu agan katuan magasa napa batak sia napa maleso Rasul Paulus napa matatak Rasul Petrus kumua ia tu mak rupa-rupa pesudi kapua sia agan kamaparisan tu na tingayo kombongan ia memisa agan tu na olai kombongan na puang matua di kuat na lobo sia masero tu kapatonganan na tai anna malesenga sia tai ana memboko kebu tu itu dia nama rupa-rupa agar katuan bak tu kara-kara katuan sangadina ia nama sero sia batta tu kapatonganan na kombongan na puang matua labat tak duka tu dia na kasih pulungan dadilan kombongan ia to ia tu patunna tu mintu na kara-kara katuan dadilan te katuan ia teh dikuan na manas satu kapatonganan na kombongan tumandu madawan pa angga na yaitu mintu bulan tang masay lako
Tumang kamu disudi api susi lamai angka pitu Pak Basanta. Si analako mintu to untoe manda kapatonganan lako puang matua lan Yesus Kristus. Manasa la untarima makota kapataloan dio mai puang matua ya mo tudiona kapudian ka malabiran sia ka dianggaran. Siulu salanasang susi misa pasikolana sia to menturu lako puang Yesus. Susi Rasul Petrus sia kombongan na puang matua. Tendu kamoto tu kita kumotang manasa tang marasia tang maringan tu unting ayo mak rupa-rupa karakatuan. Apa ia kita olai situang kalantukan kapatonganan kumua? Mintu-mintu na tola umpama toto kapatonganan ta sia ka apa ranuanan talak solanasang ki lako puang Yesus Kristus. Na pourung payan sia titanan sabi matontongan ki lako tau senga kumua kita te anak naki puang Yesu, anak naki puang matua lan puang Yesus Kristus. Amin. Tama sambayang. O puang, susitu kadami mi pak pisanan lako kami soranasang kan ni. Lami pabatta kan ni opua unting ngayo te katuan iya te moy umba susi magasan na. Buda tu pesudi sia karakatuan laki tingayo. Pabatta kan opuang angki mendadi to ti tanan sabi lako tau senga. Belan na hiya tu kapatonganan inang madawan pa na mintu apa malabi lam telino iya te susina bulan. Lansangan na puang Yesus Kristus kimak kurre sumanga si tuang mangando. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.